Nos stationan tur un felis anochi, felis anochi pa unu i tur aki na Hulanda i un felis merdia pa esnan ku ta sigui nos kualke otro parti di mundu banda di Karibe nan, Kòrsou, Aruba, Boneiru, kaminda bo ta sigui nos ei. Ey, kon ta? Wèlkòm, bon binista ku nos aki riba plataforma Entrevista ku awe riba un Bièrnè Santu. Bo sa, ami ta den e fase di evaluá i kòrda kon Bièrnè Santu tabata ántes i kon e ta awor aki. Enton mi ta konta mi yu awe, yu mas chikí, kon Bièrnè Santu tabata ántes, enton unu mes, ha, ta asina e bèrdat hòmber. E mes a keda manera sorprendí kon dia tabata bai ántes Bièrnè Santu, un Bièrnè Santu ku pa e awe normal tin trene di beisbòl, por ehèmpel, tur kos a sigui normal, skol sin ta tin pero tur kos a sigui normal p'e riba e dia di awe ke men di bo sa nos ta kòmbersá un tiki, dialogá, deliberá kon kosnan tabata den pasado riba un dia asina aki. Danki ku bo ta sigui nos, mi sa ku awe tin varios hende na kas, varios hende preparando pa Pasku, otronan den seno familiar awe, mi ta spera ku bo a disfrutá di e dia, bo ta disfrutando di e dia, anto mas ku klaro awe nos ta ban kondusí un programa dirigí riba farándula. Nos ta ban konosí un programa awe ku ta dirigí riba e tremendo selebrashon aki riba dia di Paso Resurekshon, e Easter Show Dansant, ku tin un kantidat di artista di nos, nos hendenan aki na Hulanda nan ta ku ta bai presentá pa bo riba e dia aki. Anto mas ku klaro nos ta bai tei un ratu pa bo awe pa nos por stimulá bo tambe pa bo join djadumingu awor, kumpra bo kachi anto asina wak pa bo tei Aya na Rotterdam. Ami mes lo bay tey, ma regla mi con aña caba, lo mi bay tey banda nan y ke mende mi ta bay wak. Mi ta spera si cu esunnan cu ta asina bon bailador tene cuenta cu ami cu no ta masha bailador. Spera cu tin un espacio specialmente pa mi nan. Bo sa cu tin no tin peliger di pia di hende. Ora ku ta bailando riba e dushi djadumingu di Paso Resurekshon aki. Huntu ku mi awe pa presentá e programa aki lo bai tin e propio Talimara. Talimara, kon ta? Wèlkòm, bon bini serka nos. Bon nochi, bon nochi. Danki, danki pa e espasio ku bo a duna mi den bo programa pa por presentá e programa aki huntu ku bo. Sí, Ta un mi honor. bisa bo ku ora nos tabata deliberá riba e programanan aki, mi di ku bo Talimara tin ku mina ku bo mes tin ku bin presentá pasobra no ta nada nobo pa bo. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat, pero sí ta algu nobo pa mi den bo den boso programa. Sí, korekto, Dus sigur. ademas mi debut den entrevista ku. Entrevista ku, korekto, korekto. Por ta pa nos hendenan sa, bo ta tin programa den pasado di farándula na televishon, tòg? Sí, aña pasá toevallig den temporada aki mi ta tin un programa ku yama Music My First Love. Esei tabata wòrdu transmití via di RTV shete. Esei tabata un programa di over di muzik tambe, kaminda ku mi ta pone artistanan konosí ku artistanan ku a kaba di kuminsá huntu, laga nan perform, duna nan show i tambe bai den gesprek ku otro, bai den un kombersashon ku otro pa asina nan duna otro tips en tops. Ke men di nan ta konta algu algu di nan bida, kon nan a kuminsá i esnan nobo nan ta konta kiko nan ke bai kiko ta nan metanan. Dus eseinan esei e programa tabata ta. Dus e tabata eksitoso i hopi great pa hasi. No, great. Contento cu mi ta kere bo ta bay usa e experiencia y tambe awe pa bo ta dilanti camera bek como presentador. E primer cu nos yama bon bini na nos invitado di awe. Con ta cu cachinan? Cachi, a sobra cachi ainda? A sobra cachi ainda, pero manera mi a bisa fin den cuminsamentu, e cachinan ta limita. So nos a tuma echt un aantal x persona eydenan ke ben di un no ta garantisa cu lo bay tin cachi na porta. Pero lo mi lo mi post riba Facebook si of via di WhatsApp manera mi ta mi ta haciendo lo mi haciel si pa tur hende ta na altura si tin mas kachi pa nan no yega te einan nan por nada. Si, si, mi ta comprende bo. Cualkier cos, laga mantene nos tambe na altura, nos tambe ta pone riba e Exactamente. pagina ei, pa asina nan sa con cos ta para pa djadumingu awor. Djadumingu, si. Esnan ke kachi ainda, nan por haña kachi bisa na telefòn ainda nan por yama pidi òf nan mester bay porta? No, preferibel, preferibel nan yama via telefòn òf via di WhatsApp, serka mi mes persona ku ta riba sero seis diesdos 44 93 35 i pa asina pa nan por reservá i paga nan karchi mesora òf pa nan por drenta den, ya, sowiso pa nan drenta den kontakto ku mi pa nan sa ku nan tin nan karchi sigur. Ok, ke men di, nan mi ripití, 06 12 44 93 35 ta e number di Talimara, yam'ele, app-e. Anto reservá bo kachi. Laga nos ban pa nos invitado di awe. Primero ku nos inke den pantaya laga mi duna bo un tiki un ñapa asina aki ta ken e ta. Kada bia ku mi wak bo, mi kurason ta yama bo i mi ta spera un kontesta. Mi no ke pèrdè mi tempu, tampoko trese konfushon. Mi bista ta fiha riba bo. Please no kere ku ta un wega, mare bo bo sa ki mi ta pensa, ainda mi ta warda straight bai. Pa mi hay un chance ku bo. Please no tene miedu, laga mi demostra kuantu mi ke bo, ainda mi ta warda straight bai. Pa mi hay un chance. Mi ta un fracaso den amor, ma mi tin fe den nos dos. Fo'i dia cu bo a drenta den mi bida, alegria domina tur dolor. Te cu m'a bin ripara, ni maske mi rechasa, no ta tur awa por sacia mi sed, no, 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 no. Te cu m'a bin ripara, bin ripara, ni maske mi rechasa, ay, no ta tur awa por kita mi sed, no, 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 no. Please no kere cu ta un wega, mari bo por sa ki mi ta pensa, ainda mi ta warda straight bai. Pa mi hay un chance, mi ta roga bo please no tene miedu, laga mi demostra cuantu mi ke bo, ainda mi ta warda straight bai. Pa mi hay un chance, cada bia cu mi wak bo, mi curason ta yama bo. I mi ta spera un kontesta. Tantu kurason a kibra, tantu malaga destrosa. Mi palabra mi ke duna, dushi nunka lo mi hala atras. I mi ta gaña bo, si mi haña bo lo bo sa. Si mi haña bo, lo mi laga bo sinti kosnan ku nunka ba yega sinti promé. Si mi haña bo, duna bo un amor profundo i hiba bo riba un otro nivel. Si mi haña bo, lo bo bisa Veli, ta bo mi ke. Si mi haña bo, lo bo sinti kuantu mi a anhelá. Ay, ta masha dia mi tin ta warda. Pa mi mustra un be ku ta mi mester su. Mi sa mi ta kon mal, mi tin ku demostra bo. Mi ta for real, for real, for real, for real, baby. Laga nos yama e artista di awe bon bini. Belly Lyrics, felis anochi pa bo aki na Hulanda. I kon ta? Felis felis anochi. Ya, tur kos ta bon si. Kon ta Ivana? Tur kos ta bon? Hopi bon. Ora bo tende e numero aki, e ta hinka bo den tiki nostalgia di tres aña? Si, si, si. Osea ku nunka mas mi no a wak e video. El a sali anto ya mi ta just let it go. Loke hasi e hasi. Dus tabata mane un nostalgia pa wak e bek si berdad. Bonochi, Feli. Bonochi, bonochi. Welkom. Thank you. Ami sa wak hopi bes. Mi ta gusta wak. Dus ami sa wak un par di bia basta. Pero esei ta e úniko feature ku bo a yega di saka? No, esei ta e promé ku mi a saka ku e banda, ku Kashey. Despues mi a saka un mas, esei ta mi di dos single ofisial ku Kashey, Tené Kuid'é. Esei no tabata ègt un videoclip, esei tabata mas un un. Un visual, visual pa nos tin ku e kantika pasobra den temporada di Covid net tur kos a dal sera anto ya nos kier hasi algu tòg dus nos a hasi algu kreatief ya otro un otro style zeg maar. Esei tambe ta online anto awor ku mi ta bai saka mi di tres single ku Caché ofisial anto esei tambe ta bai bira un video pero esei ta coming soon. Ok. Coming soon, dus nos ku wara. Ansiosamente nos ta wara sigur sigur. Pero kuantu nos lo tin ku wara? No, mi por bisa ainda, e ta, e ta, e ta kla si. E video no ta kla, pero um, esei ta bai un be. Pero for de rest, produkshon um, a wòrdu traha for aña pasá kaba. Dus awor ki ta djis e timing ta wara pa ora nos bisa, ok, awor aki ta bon, pa nos lòs e. Ok. Ban sea konosí un tiki ken ta Valley. Um, pa kuminsá, bo fam ta lyrics? Of ta bo fam arti of ta bo nomber Mi artístico? fam di artista, sí, sí. Mi ta Ok, mi ok. lyrics ta di un grupo ku mi tin ku yama Lyrics Fam. Nos a yama nos mes asina pasobra nos ta un famia, anto nos a spreek af ku nos tur tin e nomber Lyrics trae den nos nomber, komo komo nos fam di grupo, zeg maar. Pero mi fam mes ta Alexander. Ok. Konta nos un tiki, ken bo ta? Bon, mi nomber di den mi paspoort ta Shervely Alexander. Mi ta, bon, a nase na Hulanda aki den 87, den december dia 24. I si, i semper mi biba Hulanda, nunca mi no a bai biba Kòrsou ni nada di eseinan. Pero mi a lanta ku e kultura si via mi mama den kas. Dus, ya, kin por bisa di mi mes? Si bo hasi pregunta mi por kontestá bo, pasobra pa ami mes tin bia mi bida ta diki boring, pero pa Digo, otro ki bo hende ta no. ki bo ta hasi diariamente? Bo ta full time komo artista òf bo tin un trabou? Ki bo ta hasi? Ta tin temporada ku mi ta full time komo artista, nèt promé ku tur a dal sera. Ta di manera un soño un a bira realidad, zeg maar, un dream come true. Pero e por a dura hopi largo. Mi ta traha pa mi mes como interior designer pa companianan, bedrijfspanden. Y asina mi ta tuma op projectbasis, mi ta tuma e proyectonan, caba nan, bai pa e siguiente. Dus ja, esei ta inclui tur cos eigenlijk. Ik ben vanaf het begin pinta, design anto despues hasié trae tambe ku mi man. Veli, mi a yega di mak bo mei un bia, bo a bin kanta na mi hasimenti aña aña pasá, di masi 44. Nos a tin un kombersashon chikitu asina, pero mi no a komprendé ku bo a nase na Hulanda. So mi no sa papia over dje kos si, pero bo a kibita bisando bo a nase na Hulanda. Pero kon Bo a hasi pa bo ta dominá nos lenga asina bon? So esei ta algu ku mi mes tin hopi difikultat kuné. I eigenlijk pa mi pas'é over pa mi mes yunan, anke mi ta bezig kuné, pero e tòg mi ta haña e ta difísil pa mi pas'é over pa nan. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Na kas mi a lanta semper ku papiamentu. Mi wela tabata esun ku eigenlijk a kria mi fe chikitu. Lanta mi ègt fe chikitu. Mi mama ta tei si, pero mi mama ta traha hopi. Temporada nos biba nos tres so. Dus ta papiamentu so mi bira ta papia. E di hulandes na skol bo ta siña. Ok, Anto nos ta bai net andersom. Nos ke men di hulandes bo tin ku siña pasobra te nos ta ta na Hulanda nos ta biba. Pero mi ta Ja. e ta un bon si pasobra esei no a hasi ku bo hulandes o no ta bon pasobra esei tambe bo ta dominá masha bon mes. Sí, sí, no, di mes na skol bo ta haña standaard. Ora bo yega kas bo ta papiamentu atrobe. Echt, ja, mi wela tabata echt un, kon ta bisa, mi wela tabata mi fundeshi. Mi bisa asina gewoon. E tabata manera esun ku a hasi mi mas tantu di mi ta chikitu, tempu mi ta chikitu, anto di mes e idioma, mi manera di anda, kon mi tin ku komportá mi mes, tur eseinan ta bin for mi wela. Ok, Ja. great, great job. Bo, bo wela Sí, hasi sí. echt hopi bon trabou. Ok. Dank je. Tambe ta pensa mes kos. Great. Oye, e parti artístiko, ban di kas tambe? Pa ta honesto, mi no por bisa bo sigur. Pasobra, wak, mi ta tin un mama ku semper e ta gusta kanta, sí, den kas. Anto su taste den music tabata hopi variá. Dus e tabata skucha vanaf un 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 era live, mi ta kòrda e kasèt mai live ku hopi bras, para para henter dia. Òf bo ta haña bo ku Bob Marley henter dia, òf bo ta haña bo ku El General, òf Celine Dion, R. Kelly. Dus bo ta haña bo ku yen diferente style di muzik den kas. Anto depende ki su muta, hopi salsa tambe ke mi aindia, oh, hopi. Anto bachata tambe, ke mi tur kos bo ta haña. Anto sin ku bo sa bo ta neem tur kos op den bo. Mi mama ta gusta kanta semper, e no hasi nada kuné nunka. Anto ami sin mi sa mi a desaroyá eigenlijk e orea pa e muziek. Dus mi no tabata eigenlijk bezig kuné mes, tabata un algu ku a sosodé un tiki aksidental. Ta Pero un kuantu bluffe tempu ta tabata. esei a pasa? Ku bo a kuminsá Mi ta kanta? tin mi ta tin dieskuater aña i tempu ei mi tata kriansa tabata manage un banda ku ta toka Come Back Montuno. Anto nan tabata kanta un kantika e temporada anto ami den wega mi a djis yega bisa e ta na telefon anto mi a yega bis'é ai no ami ta kanta tal i tal kantika mihó ku e kantante ku ta kanta. Awel es e direktor musikal na na telefon a skuch'é el a tende mi anto el a tende ta grita dja leu e awel bis'é bin bis'é bin. Ami di ya ta wega. Pero mi a bai ensayo siguiente ku kuné. Te na Amersfoort mi ta kòrda nos a yega anto nan ta ta ensayá, nan a laga mi na pas, ora nan tin pauze nan a yama mi na mesa tòg tòg bisa mi si nos ta tene tal i tal i tal. Mi di ku nan bon ya mi lo ta gou un wega ta ta pero nan di ku bo hasi algu pa nos tende. Mes ami nunka no a kanta pa niun hende tende nunka den mi bida. Gewoon ta mi so kuminsó den mi kamber den baño den sena so mi ta kanta. Ora mi a kuminsá kanta na mesa sintá ei mi di bo sa kiko no mi no ta un tipo hende ku ta bek ku ta haña miedu. Miedu. Mi di dal bai gewoon no hasi ku e kens. Ma dal bai ora mi a kaba nan a keda bai mi di mi kara nan di ku mi nos por traha ku bo. Bai train di kantika bin kuné otro siman nos ta ke ku ba. Dus asina eigenlijk mi a drenta un banda na chikitu. Basta yong, pero tata hende grandi so rondó di mi. Anto mi a kuminsá kanta Come Back. Come Back. Esei mi no a verwacht. Sí. Significa No, ku sí. mi, ku, e significa ku mi amor ta bira mas grandi ainda. Ku bo ta ka, bo ta Esei mi a mai, kuminsá kanta. ok. Ok, ok. Awo bo ta kòrda kantika ainda? Um, mi ta kanta dos kantika pa kuminsá. Un tabata Kadansa, otro Come Back. E un tabata um, e, e ta kua kantika? Si ta kua bien. E come Sowieso e esun último back. Kadans tabata tabata Rishena. Ok. Anto e Come Back, Oh, echt? promé Come Back ku mi a kanta tabata Nos tin ku bai bin bek p'e. Si mi kòrda mi ta bisa bo, mi ta kòrda ta kua einan. Bo mester Oh, tin e hopi Rishena, bos. e Rishena ku nos konosé? Sí. E Rishena, e Rishena, Rishena. Rishena. Sí. Yes, ok. Sí, sí, Rishena foi Ja. dia ku mi konosé. Mhm, ja. Sí, sí, Ok, sí. ok, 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 ok. Um, um, laga mi, laga mi wak un rato asina aki, pasobra mi ke sa nos tin nos otro invitado tambe la ke join mesora huntu ku nos. Sí, sí, Um, tambe. señor Joke Pacial Nos otro invitado. Bye bye. Bon nochi, bon nochi. Kon ta? Feli, Bon nochi, Talimara. bon nochi. Bon nochi, Bye bye. Joke. Sí. Nos te, nos Ok. te. Great. Contento que nos por tin bo tambe den, den programa. Ba logra drenta. Sí, amo. Ta un dolor de cabeza, pero nos a logra, sí. Ba logra drenta. Ok, ok. Um, nami, nami bai un rato back saka Valley. No, Valley, e fiesta di djadomingo awor, no, kiko por spera di bo? Um, kiko bo spera di mi? Bo, mi ta, mi ta un hende ku semper mi ke hasi mi best pa, pa perform na drechi. Um, plus, um, ya, komo ku mi ta mi so, mi ta, mi ta, ban bisa asina aki. Ora bo bai for e fiesta, mi ke pa bo kòrda ku mi ta tei. Esei ta mi aim tur ora ku mi bin un fiesta, pa bo kòrda ku mi ta tei i um, laga hendenan sinti ku nan a bai un fiesta. Pasobra esei ta bo, bo doel ku bo tei, anto bo tin ku kumpli ku esei mi ta haña semper. Dus sigur mi ta bai hasi mi best pa laga hendenan sinti ku nan ta den un fiesta. Anto kiko ai un pregunta promé ku nos bai otro banda. Um, kiko bo haña di e, of kiko bo ta haña di e kombinashon ku mi a trese? E kombinashon. Um, a mi ta e interesante pasobra ora bo ta bo por um, spreek aan diferente tipo di publiek. Um, a mi ta mira asina aki tambe ku um, e ta bira algo pa famia. Dus um, bo ta haña bo ku mama ku yu ku tur por bin eigenlijk pa nan disfruta di e, e ambiente. Anto pa, pa tur hende tin algo. Ami ta sowieso si ami wak komo músiko uh, i mira e line-up, mi ta bisa, ok, mi ta komprondé i mi ta kere ku e anochi por ta hopi gezellig pa tur hende. Ok, ok. Nou, dank je op contesta. Sigur. Nos ta bin bek un bei pa bo, anto um, vooral riba contesta ku bo duna ora atu nai. Um, ki por spera i di bo, ba, ba, ba treka mi pa un pregunta un bei ku mi ta bin kuné. Yo ke saludos pa bo, konta ku bo. Um, mi ta kere bo no ta ni kòrda mi tin hopi aña sin mira bo. Sí, no? Mi, mi, mi mustra bo, mi mustra bo kon bo konosé mi ora bo ta bin bai ku ante gai aki bajar den fiesta. No, nos ta bon, nos ta bon, nos ta bon. Contento di dar den bo programa. Contento ku e invitadonan di mira Veli, mira Talimara, mira preparando tambe p'e show pa djadomingo, ku un tremendo show, diferente artista. Ta bira e ta pinta di ta algo hopi interesante pa e pueblo ke men di bo ta haña diferente artista di diferente rango ke men di di hende grandi, veli pa e mucha yòngnan ke men e lo bira un ambiente laga nos bisa no multikulturel pero pa tur edat asina bo sa kon? Si, si, si. E pa nos bai prome ku nos nos cosa pa nos bai un tiki den bo mes un rato no. Awe mi ta puntra nan bo no ta te ainda off air. Unda abo a kuminsá komo músiko? Bon ya na Kòrsou, na Kòrsou e temporada ei mi a kuminsá den banda ya un tiki konosí, e temporada ei ta tin Era ta ta serka Billy Catalina, despues Era a switch bai Joe Black, anto ami a bai den e banda nobo ku Billy Catalina lanta ku ta Amo, Amo, si e banda yama Amo, anto djeinan ya nos a sigui krese bira Banana Band, djeinan na aña 92 Diasnuebe 92 mas sali Festival di Tumba, ku un tumba ku mi mes a skibi, el a klasifiká sali tumba mas sobresaliente bin Hulanda. Dus bin Hulanda e ora mi a kuminsá toka den mi wak bon pa mi no papia kos ku no ta klòp. Den un agrupashon ku yama Fuerza Dos, despues e banda a splits, nan a bai lant'é, ke men di nan a bai ke nòmber Kòrsou etcetera, te ku awor ke tin hopi forsa na Kòrsou asina. Des mi no ta mi no ta masha sigur den kon e kambio di nomber bin. Despues pa Escala, despues pa The Friends, Champagne Forever. Ok, yeah, toch The Friends. Ja, toch wel. Si, si. E bo sa como ta sinti masha, masha falta mes di material di The Friends riba YouTube, por ejemplo, no? Si, mi ta kere e temporada di The Friends ei, um, internet no ta masha popular. No, internet ta conocí di mes, si. Si, si ta problema. Pero mester wak si Sharon no por hasi algo ku e materialnan ei pa nan, pa hendenan ku, bo sa? Si, si, si. Por disfruta di algo tòg kòrda tempu di Arnhem ei. Si, pero m'a mira sierto produkshon di The Friends si riba scampi punto com. Ah, ya, si, si. Bo por download nan òf bo skucha nan. Si. Anto ya, despues di Champagne m'a bini den e mundu di comeback aki un rato. Un ratu? Oh ja, basta ratu. Basta ratu. Si, si. Si. Ta bai leuk, si. Ta bai hopi great. Ok, ok. Um, konta nos un tiki, kon ta ku Succes? Kon, kon Succes a desaroyando? Bon, Succes a prácticamente ta, tabata dos aña pará debí di COVID-19, 19. Anto ya, awor nos a kuminsá build up. Ya nos a train, ya nos tabata graba si den corona tijd. Nos a saka diferente produkshon, paso ya bo para ketu ketu, ya nos a graba etcetera. I segun mi ta aña pasá nos a toka e promé toká huntu ku segun mi ta Los Barones. Sí, tabata e promé toká. Anto nos ta da move sí den e parti di mini succes sí di diferente cafeetjes, privéfeest, kesenan, pero echt los laga nos bisa ora corona a bai awor nos a cuminsa move bo bisa ta cu barones no barones nos a bini nan a bole lockdown verdad nan a bole cera tur lugar despues di classic nan a bole bie entonces nos a presenta cu classic na Hulanda. Ya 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 ora bo wak e line up cu Talimara a hinca den otro aki no um Abo ka pasa diferente genero di di den farandula. Bo ta sinti falta di e mix aki? Bo ta kere e mix aki lo bai yuda farandula su desaroyo e fiesta aki? E ta algo nunca visto asi ke men di nunca mi a mira un evento asina aki cu diferente. artista. Laga nos bisa bo ta haña meestal e tipo di eventonan aki den un manera un ya un family day un djadumingu bo ta haña diferente artista, diferente banda pero ègt un fiesta bailabel mi tin hopi tempu hopi tempu sin mira algu asina aki. Ke me oye ta bal la pena pena nan sali kas bini. Sigur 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 pe prijs tambe ke e ta m'a mira e prijs no mi di e prijs ta barbaro ke men di ta bal la pena. Si si si. Mi oh sorry mi intencion eigenlijk patras di di kon mi a pone e e line up aki ta ku por ehempel mi mes ta un hende ta e kon bek ta ta mi kos ta kon bek mi stima pero mi stima balia dit por kombiná mi stima diferente genero pero solamente mi no ta bai e fiesta nan tur ora i si mi tin bai kis pa baña mi kenya tur den un ke mi eigenlijk a buta un kos ta kere ku tin hopi hende ku ta pensa meskos ku mi so anke nos ta di edat un tiki mas avansá nos tambe ke baila un tiki kantikanan di Feli por ehèmpel Kef Ona ku tambe tin su suk sin ku nos tin ku bai ègt fiesta di mucha yònnan so Unda ke pa nos ta nos tur huntu, ke men tur edat huntu i pa tòg pa mustra ku nos por pasa un atardi anochi dushi, gosando sanamente i ku tur ku et por, et kan. Ya. Sigur, sigur. Sigur. Ami, ami ta spera sigur ku nos nan sali kas i bini. Veli, awor ati no bo menshoná di um, loke bo ke pende nan um, kòrda despues di e fiesta. Ki tipo di artista abo ta? Bo ta un artista ku bo ta bo ta sinti bo mes mas un solista òf tòg bo ta bisa bo ta un gai di banda? Goeie vraag. Goeie vraag. No, ami sa ki mi ta. Esei ta esei ta kos. Tur hende mi ta kere mi no ta mi no ta shy tampoko. Mi ta bisa tur hende kiko mi ta pensa i kon mi ta pará. Souiso semper mi ta un solista. A pens'é. E banda a yuda mi den mi kosnan tambe, dus nos e ta ta ègt manera un win-win. Dus ami ta yuda nan, nan ta yuda ami. Nos tin un tipo relatie asina tambe, dus esei ta gewoon duidelijk. I awoki souiso pa wor aki mi ta ku e banda, souiso pasobra mi ta mi ta ya semper mi ta bisa kijk bo mester ta loyal gewoon. Si bo traha sierto afspraaknan bo tin ku kom nan na i ami ta kom di mi nan, nan ta kom di nan na uiteindelijk. Dus nos tin un goeie band i mi ta sigui traha ku e banda souiso. Pero esei no ta kita ku los di esei mi ta traha mi kosnan mi so tambe. Mi ta bezig preparando mi mi proyekto mi so ku mi ta bai saka manera aki un aki un luna mi ta kere e ta bira so ongeveer. Pero ku esei tambe e banda tambe ta yuda mi. Dus e ta gewoon ja, nos tin un goeie un goeie band. Dus e ta hopi ta hopi importante. Anto for dat parte Sí. respect pa otro i e band ku bo ta krea ku otro ta ja ta ku ta bisa konfiansa ku bo ta krea ku Sí, otro sí. asina bo por traha i yega na ya boso tur dos yega na lokal lokal ku bo sanke. Ja, no, mas mas preka promé ku mi a drenta nos a nos a tin un bon gesprek. Pasobra mi a yega val en Pakashey den 2014 mi ta kere nai. Anto e temporada ei tabata otro. Souiso e banda tabata tin yen hende den front. Anto mi ta valen gewoon. I tur hende ta mane mira mane sierto kosnan pa mi na nan manera. Tur hende kere traha un plan pa mi na nan manera, pero ami no tabata eens ku e manera ku nan tabata pensa. Dus mi a legu mai i asuntu den e momento ei. Despues ora nos a topa atrobe tabata mane onder andere voorwaarden, tabata otro situacion atrobe. Nos a conversa y nos a spreek af nos cosnan netjes. Nan nan a duna mi mi libertad pa mi traha loke mi tin gana di traha. Asina chens cu por sali tambe por ehempel. Sí. Y ya, nan ta confia mi gewoon den loke mi ta haci. Esey ta echt hopi bon pa bo sinti ora bo ta bezig ta traha tambe cu un grupo. Sí, sí. Awor ta limada menshoná di bo idioma. Lo mi tin masha gana di tende algu di bo grabá un dia na un otro idioma, sea hulandes, ingles. Bo, Bo, mi tin bo... diferente idioma grabá, sí. Sí? Sí, Ok. sí. Sí. Mi ta graba na hulandes sowieso ku mi grupo. Na hulandes nos ta graba, anto mi tin kos na ingles, ma hasta graba ku Caché tambe na ingles. Pero bo ta pena over di bo grupo. Kua grupo precies esei ta? So bo a Esei menciona ta grupo di Urban. tambe. Urban, ok. Urban. So esei Grupo sí mi Urban no ta. a scucha nada di esei ainda. Sí, Yama, no, sí, yama sí, e esei ta. Busqué. Se yama Lyrics, dus mi nomber Lyrics anto Mhm. Fem su tras. Esei ta Ok. un otro ku otro, un proyekto gewoon di famia ta eigenlijk. Ku Ok. nos ta djis, nos ta tres bai ku gewoon nos ta have fun ku e muziek. Anto, ya, hasi loke nos gusta, gusta hasi. Ja, I mi tambe ja, ta ja. graba na hulandes ku nan, ingles tambe tin kos grabá, anto awor ku mi tin chèns ku bo ta bai sali na spañó. Oh. Ok, ok. Spañó, ba nansi na Hulanda, biba na Hulanda, ta spañó. Ah, mi ta kere delimitero. Sky is the limit. E ta bon. Sí, sí. E ta bon, e Ja, ta bon, e ta bon. por ehempel, Susex tambe, mi ta kere nan tambe tin kantikanan grabá na diferente idioma. Sí, sigur, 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 sigur. Eto. Nos a graba na ingles, spañó. Ya, hasta na Suriname, laga nos bisa taki taki, nos ker graba un, pero nos no a kaba ku e proyekto, paso nos no hay un hende pa tradusi e piesa pa nos na taki taki, Ok. pero nos ta bezig tambe riba e rumbo ei, sí. Ya, komo Es mira, interesante. ya, komo mira ingles ta eerste wereldtaal toch? Spañó Sí. tweede, dus bo chance pa break den e mundo ta mas lihe na spañó ku ingles. Sí. Kon Sí. Sí, sí. Ken ta den front di Succes actualmente? Bon, awor ki nos tin Andy, nos tin Bambi, nos tin Nico, anto ku Chenes. Chenes Ok. Brasil. Ok, ok, ok. Kiko por spera loke ta trata e e repertorio di Succes djadumingo awor? Bon, toevallig ayer anochi nos a ensayá pa e tremendo show ku ta bai tin djadumingo aki. Ke mene nos ta, nos ta, mi ta kere, mi ta lag'é un sorpresa pa bo, pa bo mes mira ku bo propio wowo, sa. Ke men Javier, bo mester t'ei. Sí, bo tin Sí, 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 sí. No, oye, ta interesante pa sa, paso bosan tin, a mi bisa bosan ta den e género di comeback, pero mi ta imaginá ku ratu ratu bo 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 dedenan ta haña gana di kuenta ki spiri riba e piano ei. Bon ya, bo ta sinti asi, pero mi no ta kere, bo ta kere wak, bo ta por basia, pero e edat ta subi, anto ki ta pasa? E ritmo ku e muchanan yò mane vèlinan ki tin awoki, wak, di mes bo ta kai fi training. Bo por hasi asi, pero e speed ku nan tin, no, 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 no. Pa piano kon di piano, si mi no sa ku e biaha tambe lo ta e kaso, Joke, pasobra bia pesa laatste bia bo sa toka huntu ku XD, Aha. Bo yu muhé a hasi un debut tokando piano e anochi ei. Sí, sí. No, Dus dja domingo ki tambe e t'ei presente. E t'ei presente, ok. Pasobra mi ta kere si ta algo ku, mi ta kere pa bo Javier, mi no sa ku bo mira Ofelie, e algo, Sí. ya, mi ku yo ku ta bisa nunka, nunka bisto, pa ami tambe ta bisa nunka bisto, m'a mir'el ku dieskuater aña ku el a kuminsá, awor ku tin, òf ku m'a mir'el e toka, awor ku tin diesseis, i mi ta kere ku Sea e ta men bon ku su tata of ta pasando su tata forbij? No, mi ta kere pasa mi kaba si. E ta, e ta fácil pa bo tin un yu den kas ku ta hasi mesun, mesun, laga mi bisa, kos ku bo ei, ke men di, mi ta imaginá mi mes te ainda, mi, mi tin kuater, mi ta imaginá mi mes yu ni nan sintá tras di un kamara ainda. E ta, e ta, e ta leuk, pero kiko ta pasa, kan laga nos bisa, bo ta siña e mucha kon pa box, pero despues e mes ke knockout bo den ring, bo con manera ta asina e kos ki ta. Op gegeven moment e ta desaroya ku ku ami mes no ta tin e desaroyonan ei, ke mende e ta siña e kosnan mas nobo, ke mende laga nos bisa, nan ta bai, e ta bai skol tambe di muzik, dus e ta bai piano les klasik, anto laga nos bisa ora e ta gusta ku e klasiknan, ami ta homi tin un atraso wak paso mi no por si'e. E ta gewoon siña na skol pa klasik. Anto kiko ta ami ta hasi? Mi ta hinka e e nos kultura den dje ke men di laga e siña e salsa, e monton de ritmo kombiná, laga e trae riba nan, ya e kultura ta keda den dje si. Gani bo por siña klasik masha great, pero mi ke pa bo keda tòg den e kultura di bo range ku bo a nase na Kòrsou, ke men bo tata di Kòrsou, anto tòg bo tin ku feel e kos di Kòrsou den bo sanger, bo hoor ne? Asina mi ta mir'é. Interesante pa Exactamente, hopi bon, sí. Sí, sí, interesante mira e desaroyo aki. Na mi bai bek un rato riba djadumingo awor, Talimara, kon ta ku e bar? E bar, e bar t'ei, e bar t'ei naturalmente bon di stok i tambe na prijsnan rasonabel, ke men na bon prijs, ku inderdaad men kope e anochi ei bira un anochi ameno, no solamente pa e ku na bisa pa e sfeer, pero tambe pa e kushina, nan barika, nan stoma, ke bendi e bar ta bon surtí na bon prijs i tambe e kushina. Dus e anochi ei eigenlijk tur kos t'ei pa e bira un anochi sumamente great, gewoon un anochi gewoon great, den tur sentido. Ok. Awor, ora bo papia di bar, nan mi puntra bosan komo artista, no? Kon. So bo ta haña bo ku hendenan ku ta lèna baña i ke ta basilá banda di baña. Kon importante ta pa e hende ku ta bin fiesta ei ta riba dansvloer? Ah, ya. Veli, bo por konta Veli. No, importante, e importante. Bo sa, ami, mi ta mira e asina aki, ora bo ta riba plataforma, bo ta, bo ta, bo ta mira diferente tipo di hende. Bo ta mira sekshon di hende, bo ta mira hendenan ku ta pará dilanti ku ta gosa, i hendenan ku ta pará dilanti pero ta hasi manera nan no ta gosa, pero ta gosa stikem. Bo ta haña esnan meimei ku ta baila so, esnan patras ku ta kanta mei, ku ta bounce mei ku bo, anto esnan ku ta mas na bar. Bo ta bo ta bo ta studia nan tur un tiki, pero e kos ta gewoon ku bo mester ta realístiko, nan lo tei semper asina, ke men no ta tur hende ta bin subi baila. Pero loke bo bo ta purba hasi ora ta hasi of ku bo trek tur hende si, bo trek tur hende si den e fiesta. Ke men maske bo ta para na bar mes, si esei ta bo vibe, esei ta bo vibe, pero bo tin ku sinti si ku bo ta parti di e fiesta. Bo ta, exacto. Dus esei ora komo komo ya si bo tin e microfoon esei bo ta purba hasi na bo manera, purba papia ku tur hende, ya tur hende ta parti di e fiesta tòg. Interesante, interesante. Um, nos a kaba di sali for di un, un momento di pandemia, boso tur dos a konta un tiki sini di asuntu di pandemia aki, um, bisa den kaso di succes a cosa para, bo tambe a kuminsá ei. Feli, um, kon boso a pasa e periodo di pandemia aki? Kua di boso por kuminsá promé? Ami por bisa bo e koki ta ta algo hopi straño, hopi straño. Ke men di bo ta sinti bo ke men di bo bida ta mende gewoon para, bo nen bo ta nan ta lock bo echt down, ke men ta trabou kas, si kiko awe bo mester ta paden ocho or of si bo no tin papel pa bo kore nochi bo ta mester ta paden. Ke men e koi den un laga nos bisa den un bida di un artista e koi ta gewoon weg un ami no sa pa mi e koi ta ta hopi teribel. Mi ta kere pa tur e artistanan tambe E koe ta un experiencia ku nos ta pasa den ku ya mi ta spera ku nunka mas e koki bin na mundo, pero e koki ta da hopi laf, hopi laf mes. E ta kansa bo, e tin chance e ta e laga nos Mentalmente e si ta e ta kansa bo, si. mentalmente. Hopi hende ta bisa si no, pero nos ta gosa koe, no, e ta kansa bo. Pasobra bo no ta bo mes, no ke mende laga nos bisa si bo bai laga nos bisa te sa ke si bo bai toka mes un manera Ei bandanan, tòg bo tin bo tin e vrees pa no hende no bin haña bo òf tin malesa, bo no sa sigur ta kiko. Ai, e koki ta ta un hoofdpijn, dolor di kabes grandi. Sí, Sí, sí. na mi eksperensia Sí. ku nes. Sigur. Sigur, sigur, sigur. Un dolor Ja, di kabes ja, grandi. bo. Ja, den, den comienzo bo ta mane, ok, straño, pero mi ta kere ku lo dura mucho largo, pero segun tempo ta bai bo ta mane, ok, mi ta kere, nos tin kustumá ku e koki. Sí. Mi ta kere, nos tin kustumá ku e koki, ta bira pió tambe. Sí. Bia nan ta gaña bo bisa ku ko ta bira normal, pero e no ta bira normal. Anto, Di bèrdat. e, e loke ami, wak, mi, mi tin mi studio, mi por traha muzik konstant, esei no ta problema, pero loke bo ta sinti falta dje ta e, e libertat plus e e falta di di e hendenan. Ke men bo ta sinti falta di konekshon ku hendenan, pasobra ora bo ta traha muzik, bo mester di sa kiko hendenan tambe ta feel. Bo mester di tin connection, connectie ku bo ku bo audience, ku bo publiek, pa bo sa van e, un kos asina ki ta bon pa mi traha, si si of no, kon bo ta move ke esena, pasobra bo so ku bo so den kas, bo no sa kiko bo tin ku hasi mas. Bo Pero no ora sa mas ke, kiko hendenan ta feel. Mi ta kere tambe tin, di mes tin algun fiestanan ku ta tin e lastu lunanan ku kos a habri bek, pero bo ta ripará tòg ku e e no e no ta mesun kos ku promé ku covid. Bosan kon abo ta mira esei òf kon bosan ta mira esei ku tin hopi hende ku tòg tin miedu, tin hopi hende ku tin miedu di bai fiesta ainda. Kon bosan ta mira esei? Bosan abosan tambe tin miedu di bai fiesta òf di ta den hopi hende òf bosan tin zoiets van laga nos bai no ma nos ta wak. Bon, ami ami ta bai gewoon. Ami ta bai gewoon pasobra Pero ja, bo ta tene kiko afstand? hasi? Bo ta bo ta hasi mesun kos ku promé ku covid of tòg bo ta handa otro? Personal ami ami no ta ègt bezig kuné pasobra mi ta haña ku kon ku bai bin kiko nos hasi e kos nos no por par'é. I si e abo disidí bin fiesta e ta bo eigen verantwoordelijkheid, ta bo eigen risiko ku bo ta tuma pa nos tur e ta. Dus no ta mi no ta bai hasi diferente si akaso un di nos bira malu òf hende bira malu esei ta un risiko ku bo tuma anto bo sa ku esei ta posibel. Dus bo no por bai tira falta riba niun hende i e mustra dedo riba nada, ta bo ta tuma bo mes desishonnan. Dus ami ta hasi di mi nan, mi ta hasi gewoon normal. Interesante. Ey, yo ke nos tin uh, mañan ku Dios ke, segun mi tin un korant so ta sali na Kòrsou. Anto e korant ta e korant ta vigilante, ke mete koit un kos di mai binti piko aña kaba ku e djasabra despues di Viernes Santo vigilante ta sali normal. Anto mai un pregunta direktamente for di um, Pieter Mai, kantor di vigilante ya. Sí. Nan ta puntra mi ku si ta bèrdat bo ta na kaminda pa Kòrsou, anto por ta tambe parti bras ta move huntu ku bo. I no komo de pide. Nan hasi e pregunta otro be. Si ta bèrdat bo ta na kaminda pa bai Kòrsou pa lanta un banda di bounan, anto ku un parti di e bras tambe ta move huntu ku bo pa bai lanta un banda na Kòrsou. I men, te esei nan ke sa di mi oki. No, no. Anto ta, si, si bo ta live, papia numa. Loke mi ta kontestá bo, loke mi kontestá bo ta lo siguiente ta ku nada no ta imposibel. Nada, nada riba e mundu aki no ta imposibel mas. En tur kos ta posibel, pero laga nos bisa den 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 pasado mi ta tin e pensamentu si. Den pasado mi ta tin e tipo di pensamentunan si. Pero tin algu ke men no ku ami direktamente ta bai bai establesé na Kòrsou por lo pronto, pero tin algu si ku mi ta involukrá den dje ku ta bai pasa na Kòrsou. Ke men tin lantamentu di un banda i abou anto ku lo bo ta No, Tin un kos ta pasando. No, ma bisa, bisa lantamentu di banda, tabata papia. Ami no bisa nada. Mi bisa, tin algu ku pasa si. Bon, kòrda Ferneider ta skuchando mi. Bo verwacht mañana minta den korant. Ate, ate no tocaba. Ja, e tin ku skibi ku tin kos ta pasando. Ke men kiko precies e kos lo ta? Anto e tin ku skibi tambe ku djadumingu awor tur hende mester sali bai Rotterdam pa nan bai fiesta. Sí, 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 sí. Exactamente. Of si nan Esei, ke punta kòrda ke yo ke men nan di. mes. Of bo si nan ke punta yo ke nan mes, nan mi djadumingu personalmente. Djadumingu nos ta, no, djadumingu ta tremendo, tremendo ambiente. Ke men di mi ta, mi ta verwacht ku e evento ki ta bai hala hopi hende, e ta halando hopi atenshon kaba riba medianan, social media kesinan, i mi ta mir'el ke ta bai hala hopi hende pasobra ya bo tin artistanan ku nomber manera Valley, diferente artistanan renombrá ku ya nan ta hasi nan trabou bon tambe, rèspèt pa nan spesei, i ya e ta bai bira un kos great, ki men di bo mester ta den. Wak bo ta den Javier. No, mi t'ei, mi t'ei. Valley, Komo komo artista bo ta bo tin bo tin deseonan bo ta bisa ok mi ke mi tin sierto hende ku lo mi tin gana di graba kuné tin sierto hende ku mi tin gana di kanta kuné so mi bo ta basta yòn mi ta imaginá ku bo tin algu delineá pa bo mes komo kantante. Bon ami ta ami ta mi ta un banda mi ta producer tambe dus ami gusta traha ku hende ku ta ku produci bon. Mi ta hopi interesá den eseinan semper mi ta gusta sinta serka producers pa wak kon nan tin kon den otro mi sa pasobra den mi kabes mi tin semper mi tin un idea kon e konan tin ku zona anto mi ta buska pa keda kla te ora mi tine pa mi ta contento. Anto mi ta basta perfeccionista, dus um, esei ta un proceso ku mi ta ku mi ta echt um, um, gusta. Um, pa artista ku mi ke por ta traha kuné, mi no tin echt ku mi ta bisa, ey, esei mi ke traha kuné, so mi ta trahando ku cierto hende kaba ku semper mi ta respetá. Manera mi a saka kantika laatste ku ku por ehempel ku Jurek, Jurek tabata un hende ku di tempu ku ami ta chikitu skucha muzik den den sala ta ta e tata nobo nobo anto mi ta gusta tende pasobra mi ta tende kon e ta desaroyá ta tende kon e ta desaroyá anto e ta tin un stem ku tin su pik pero e tin su su momentunan rustig dus e ta e ta balans'é bon pa ami na mi pa mi mening anto Anto ma mi ta hasta train riba su kantikanan. Anto por awor ki nos a yega asina leu ku nos ta amigu, nos ta brother, nos a graba un kantika huntu. I tipo ku nan asina hoe dan ook ta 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 leuk, ta ta e ta hasi algu ku bo hoe dan ook. I e ta duna bo tambe un tiki e siguransia ku ey mi ta bezig riba bon kaminda. Mi ta topando e hendenan na drechi ku mi tin ku topa tambe pa mi sigui bai dilanti. Anto tur hende ku mi topa ta kla pa yuda mi tambe, dus asina mi ta disfrutá di henter e proseso, bo sa. Dus ami no sa unda kon leu e ta bai, pero mi ta sigui pusha bai si. Pusha bai. Ok, ok. Anto sukses Yuki. Ma kiko bo sa tin planesnan pa e aña aki? Ke men di por ehempel prome ku prome ku covid ta tin planes por ehempel bo sa bai Boneiru pa un tour Boneiru Kòrsou. Tin algun planes pa e aña aki? Bon ya, eerlijk bisa nos ta papiando ku un promotor di Kòrsou i Boneiru. Ke men ku tin interes pa nos bini, pero nos ta ketu bai den e kamer di negosiashon ke men di. Pero e e chèns pa nos tin na Kòrsou e ta grandi si. E ta Ok, dus grandi. ta p'e aña aki si pa 2022. Sí, e mi ta kere ku p'e aña aki mes, pero hopi chèns ku nan ke pa e so nan ta ke pa e front bini na Kòrsou pa algun presentashon, pero ya, mi no ta haña ta un tiki eerlijk pa henter e front E so. sobra dje banda, si. Ja, Ok. Anto m'a disidí, no, nos, nos ta purba teniendo kuenta ku ya nos a sali for e pandemia aki, anto bo tin ku tene kuenta ku bo prijs marge tambe, dus pa no pa bo no bai muchu alto, anto tòg e kos no ta kana 90%. Ke men nos por sinta wara verwacht esei tambe, ke men tin bo tin mas kos ku ta pendiente pa Kòrsou, yo ke. Sí, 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 hopi kos, hopi kos, hopi kos. Hopi, hopi kos. Okay. Repito ku bo ta bisa interesante, no ta interesá den e front. E ta un kos, un manera, un fenómeno di último, kiko, seis aña mas o menos, entre seis pa dies aña ku e front ta move un tiki riba su mes tambe. Ya, nos, nos ta tin algun presentashon ku nos ta presentá komo mini sukses. Dus bo ta haña e front anto Laga nos bisa mi ta bai ku tur piesa den ama di sequencer, dus bo ta haña nan instrumental di studio mes, anto ya nos a presenta asina gewoon, anto e piano ta toka, wòrdu toka live den e fiesta gewoon, pero ku tur e instrumentnan manera nan ta souiso. Dus ya, souiso e ta un tiki mas kumbiniente tambe pa un un evento ku ta un tiki mas chikitu, ku un banda chikitu ta fit nèt mei mei, bo. Dus, ja, ta asina. Anto, Sí, Ja, ja, ta, ta. bo ta duna tur hende chance ora di toch pa por tin algo toch, por ehempel un party di e banda ku no por afford entero entero un banda of e fiesta ta no grandi suficiente bo ta entero un banda bo ta bota e mini formatie. Es om ta keda hopi banda, mi sigur mi ta ainda tur banda aki na Hulanda tin nan mini nan mini formatie. No, mi kere hasta na Kòrsou tambe. Sí, mi sa. Na Kòrsou tambe? Sí, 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 sí. Ok. Bo ta mira nan. Tal cual, mi también pregunta aquí nan. Conta ku, conta ku sobre artistanan. Por ejemplo, por ejemplo, un Reinier, ya le llega aquí in banda na Ikaba? Ki banda na Hulanda nan ke men? Sí, na Hulanda, sí. Sí, sí, sí. Uh, Reinier ta na Hulanda. E tin, uh, eigenlijk e tin tres siman kaba na Hulanda. I den temporada aki el a bai Afrika. Dus el a kaba di bin bek anteayer for di Afrika. Anto awor aki e ta bezig ku un uh, produkshon nobo. Meni e ta bezig pa saka su promé eigen nummer, ke men su promé produkshon di su mes. Um, esei e ta bezig ku na Hulanda awor aki i tambe ta bezig natuurlijk enseñando pa e gospel show di mañan ku Dios ke ya. Ku tin tambe. Sí. I naturalmente pa e show di mi uh, di djadomingo ku Dios ke. Djadomingo por si. Kiko por spera di Renier durante e show aki? Bo tin tin un indikashon kaba kiko mas o Kijk, menos Renier anke ta Renier tin ku awa bo bente ta e ta landa. Exactamente. Renier ta all around. Ke men di e ta kue kantika di Ed Sheeran, kantika di ke men di no ta importa di kua kantikanan di um, Eric Clapton, hasiel inkele di otro un bache, hasiel esei e ta un suk, un ritmo kombiná, un ke men di Reinier ta echt all around, ke men bo por verwacht de todo uh, mañan ku Dios ke, of mañan ku Dios ke, djadomingo ku Dios ke, Domingo. i tambe lo e bai um, kanta huntu ku, el a um, laatste e Ivan Bia saka un kantika huntu ku uh, Reinier, Dus esei tambe nan lo bai presentá e anochi ei. Sí. Den sobre artistanan bo tin bo tin palabrashonnan así, por ehempel tin sierto disko ku realmente mester wòrdu kantá? No. Mi no, no. No, eigenlijk no, pasobra mi ta kere ku esei na kada artista mes i mi ta kere nan sa tambe Kua kantika ta esnan ègt gusta nan ku vooral pasobra nos tin dos aña sintá paden kiko nan tin ku toka pa nos hende nan lanta for dje stulnan ei. Dus esei mi ta lag'el na e artista i e bandanan mes. Sí. Yoki, kiko bo ta bisa? Esaki sigur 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 lo zona djadumingu awor. It's not easy di djibi dje un un piesa ku nos a ensayá ayera. Toevallig e tin ku zona pasobra hopi e piesa ei ta e laga nos bisa De piesa Legend di Comeback con ami No, ta. ta himno. E piesa ei ta no ta interesa den cua fiesta bo ta. Ora e piesa ei sona den un fiesta di comeback, esei ta e piesa. Esei ta e piesa sigur sigur cu ta haci mas impacto pa ami den tur e trayectoria cu mi ta den comeback. E piesa no It's Not Easy di Chippy Jones. Mi so, mi so ta bailando caba, eh. Mi tene den mi cabeza aquí. Mi ta... Sin gaña, sin gaña. E piesa ei ta legendario. Dus e piesa ei nunca mas. Mi ta kere ku e ta e ta e ta E lo bai swak. pèrdí. Sí, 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 sí. Veli, abo lo por duna nos un granito di kiko sigur lo zona di bo banda? No. Ta masha dia mi tinta. Ah, sowieso, ja, esei, esei tin zona sowieso un chance ku bo. Si no ta, no por keda afó nunca. Um, sowieso mi tin mas produccionnan ku ta bai zona. Um, mi ta kere mas chance awor ku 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 nan ta abri nos a haña chance di zona ku nan, ma mas hende nan kustumá kuné tambe. Esei ta henter e intenshon. Exacto. Dus, Sa bo um, bo bo por chep un tik un algo di urban nami pa nos pa nos sinti sausi di bo banda un tiki. Esei mi ta ward'é un rato asina. Tambe mi ta time Pero um, sowieso uh, nos ando mira hopi mas um, como te vai saca soms echt awoki tur hende ke saca tu kos. Sí. Uh, ma graba hopi videoclip nan kaba, ma graba hopi kantika nan, dus awoki ta bai bira mane e tempo pa kuminsa chip saka tiki tiki. Tiki tiki. Sí, sí. Yeah. Pa menciona awor ati ku bo ta un perfeccionista, no? Den bo videoclip na manera esun ku nos a nos a presenta awor ati mes, no? Um, ami ta ñe un videoclip hopi bon traha. Ne mi conoce, mi conoce mundo di media basta bon. Mi ta, mi sa ki dedicacion tin den, den e videoclip aki. Um, Abo tambe tin, tin lo bisa tin, tin say den e inhoud aki den su totalidad of bo ta, bo ta dun'é na man di un hende laga e crea pa bo? Dai, sorry mi dari, pero um, a mi dice tipo ku ta pasa. A mi ta uiteindelijk mi dice tipo ku ta pasa. Um, paso ja, mi no gusta laga cos di man hende. Um, e kai ku mi ta traha kuné pa shoot si mi tin un bon relashon kuné, dus nos por conversa bon. Um, Como mi ta perfeccionista, uiteindelijk mi no ta wak e bek pasobra mi ta mira con nan cu mi ta bisa no. Eigenlijk mi por a sinta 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 dreche, sinta dreche, sinta dreche, pero bo tin cu laga e cos bai op gegeven moment. Ik men, el a yega na un, un nivel cu mi ta bisa e ta, e ta goed genoeg, saca e cos numa. Anto cuanto Pero ta ya, también mester dura bin ki idea. Cuanto ta dura bo pa bo pa por ejemplo graba e clip aki paso ami ta mira diferente shoot aki na aki bo ta den un gam di hotel mi ta considera aki nan bo ta den un kermis oy bo mira bo banda di Ah. un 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 aeropuerto bo ta den un Ah, auto. Sí, el a dura un dia, anto es un extra di hotel nos a hasi un otro dia, pasobra mi ta haña ku ta falta esei tambe. Pero ya dos dia bo por bisa hoy. Dos dia. Pero door ku mi ta ku mi ta papia bon ke amo, nos nos ta nos ta shoot basta lier, sa. Dus ma shoot Ja. tur mi proyectonan nobo tambe, ma shoot kuné. Ja, Ok, anto ja, awo ja. mi tambe ta skibi bo bo storyline nan, uh, Feli? Sí, sí. Ok. Mi ta wak kiko ta realístiko, kiko ta haalbaar, anto nos por kombiná loke tur e konai pa wak kiko nos por logra. Ja, ja. Anto komo komo komposishon tambe ta bo mes ta skibi nan? Sí. Sí. Wow. E kantika aki, por ehempel, mi ta tene traha kaba foi te kere 2005 nai, pero ja, mi no a mira un nut di saké, pasobra si mi no por saké na drechi, mi no ta saké. No ta saké. Anto ora ma ma haña mi ku e banda, nan a puntra mi si mi tin por ta un kartika ku mi tin un traha riba dje promé. Ma play esaki, anto mi ta kere den un dos ora nos a kabi areglo. Ok. Ok, ok, ok. Esaki te otro. Pa... Sí. Tambe ta bo mester skibi? Sí, esaki mi a skibi hunto ku un, un, un ku ta skibi. Um, mitar, ja, mi ta kere mitar e kantika. Nos skibi hunto, entonces sobra mi a skibi mi so. Pasobra el a bin ki e koro so, futuro mi alma, el a bin ki sei, anto gewoon ma tende koe, anto mi di no, mi por skibi riba esaki. Nami esaki, anto mi ta traha riba dje. Anto la nami, nos a, nos a sinta traha riba dje despues. Ok, ok, ok. Ey, Shonan, un ora a yega. Nos ta, nos ta bai ya fase final, Talimara. Um, kiko mas nos falta pa bisa pa djadumingo awor? Mi ta kere ku nos subi mas di bisa dor ku nos ta papia hopi daarover, pero di mes e programa ta traha p'esei. Nou ja, di djeshete manera nos ta papia lei tambe durante di e programa por bira algu totalmente otro, nunka bisto, un un ja algu ku nunka no a no a wòrdu hasi ainda aki na Hulanda i mi ta spera bèrdat ku e ta bira un Éxito total. Esei mi ta verwacht bira un éxito total tambe pasobra wak nos nos line-up ta gewoon tremendo. Sí, Tur, sigur. kada un ta un, kada un, e dos bandanan ta echt, tur dos ta un sukses sowieso. Um, i e gainan twin, tur e nan ku mi a, ku mi a kies ta echt artistanan, i ta tin hopi mas, pero mi a tin ku mak un choice. Ke men di lo mi bolbe bin ku show mas asina aki, anto ora tambe ku otro artista, duna otro, otro artista tambe chèns, nan tambe lo ta den un programa asina aki. No, Dus no, esaki no, lo no pero ta e promé be. promé ku bo papia George show, mi ke sa kua ta e banda di sorpresa di yüni. Oh, no, no, no. E ko yama banda di sorpresa, dus ainda ta keda un sorpresa. Pero abo lo sa promé pa nos sakele den bo show, nos lo sakele, Ok. of den bo programa nos lo sake. Bon, oye, nos ta bisa ke di bon djadumingu. A wel bon. Bon, ok. Is goed. Hey, um, Joke, bo último palabra pa invitá e fans di sukses. Sí, Javier, mi ta invitá tur e fan fanátikonan, tur e bailadoresnan, tur e hendenan ku gusta ambiente, tur hendenan di, sa kon, hendenan di yu puro yu Kòrsounan, e kos ki lo ta un tremendo um, evento. E Easter Show Dansante di Talimara, keremi, e ta hopi bon, e ta bon, e ta variá, e ta tur kos. Kumesa, viva nos baila. Así di fácil. Welly, bo último palabra nan, promé ku abo papia mi ta bisa bo un kos komo un, un, un bon periodista. Mi ta bai studia bo masha dje serka mes, pasobra tin un palabra bo menshoná diferente bia awe nochi, anto e palabra ei tabata timing. Dus mi ta bai studia bo hopi bon a base di bo timing. Ah, wel bon. No, bon, mi ke anima tur hende sowieso pa bin e fiesta pasobra di mes ami lo tei, mi ta mira un line-up tambe ku ta hopi, hopi, hopi diferente. E ta bira un fiesta hopi um, apart, apart pa mi significa bon. Ke mi ke pa bosan bin, bin disfruta di ambiente, ami lo bin hasi mi uiterste best pa laga bosan tur goza. Anto, un kos ku mi ta verwacht di mira ta bosan. Ok. Exacto. Um, na mi invita nos hendenan na final aki nan pa nan tei djadomingo awor nos ta topa djadomingo awor aya bandanan um, anto nan bisa bosan ku nos ta topa pasobra mi programa di djadomingo lo ta solamente un ora di simaki di ocho pa nuebe so pa despues mi tambe por bai disfruta di e dushi fiesta aki. Nos ta keda te kinanan anto laga nos bisa te un proximo bia i pa esnan ku ta be fiesta te djadomingo ku Dios.